ade no mo ye ne papa no onye lumba sa de mutimi di gu nanim ase no papa no ye sunsun adwuma kese pa a okra tumi nti ne ma wo ye omo ye ne de me hu ne se court no nkono nsa mra biom because mentine ma biase na se obi a wawu a yensie no abusua kura yesu se funu kura mu hu ba bi e wo yesi akokan we akofuna na nkasa menu aba wo pere akofuna so meka bi a kire ne wo pere papa idu asi akonwa so aye bibia wote wo papa no wo nyina wo akonwa a ugina domanim ni ya asore sa akonwa no kosi ye ne kosi aye de Abusia ha Nyansapo TV meso se baby bia wo bia wagibre wo hwe yen ewa fidikesie so no obeka che wonu ase Nyansapo ye di nhyiemu ewa fidikesie so ana ye ba be di komo a trend ewo social ni media no eso abusia anka enigi sembi ba wo social media ne so nke na yenim se nka finally anka sumdue ba ewo akofena abusiemu michemu a Onabo adwa Sarfo kantanka na busuem wo brebeto odwa se bietu akasa ama bebi a woda no se na nanom amfafie na Nyankopon anya adoma ebi obetima to na nanom e wonse do nano eye dwua da ya court eko asetena ama will a ye papa the late Apostle Kwadwo Sarfo kantanka eja na kire no ya kenkan ama na daddy se akofena ana sebio papa no eko ne semanchi ana se obewuo no ohyeye se woni ho a akofena ana ntena mu endi na ade ewo Kristo asafu mission asori a enam papa no so ede eba ye na buso ye nka bi nhemu after say court ekasa wie ye a ebeto odwa social media ne so sa akofena ana oye the right successor ede man ne papa Apostle Kwadwo Sarfo kantanka ema Osebo the Zara man enso di nkomo etro ne massive support ede man no wasan ye see one time be what if say ne Osebo babonti aba be ka say eye Honorable Kwadwo Sarfo kantanka ne lawyer Gary Nimako akwhye we oni mu cross eye 24 bi a wo kire mu say papa na nka say akofena enye ne successor so ni ho a enti asam no menkwa mentime nso a oni say sansam we say eba ye hia nimdifo enti ene mabepiemu ewo black power na kache yesi black power ni enyansa ni black power ni nimdie ni black power ni tumi ni eneni ni bedi enkomo e de afa akofena nsensem a esan ebuboba ewo social ni media ne so enti nyadaje na jebre na tie yen ewo fidikesi so esan se won sempa ene ne mapa e de maka me hwan na mema black power akwaba black power nyaba memo akwaba ejo so a na ho ye die ejamada woro black power ya no be ko ka oni aba se so bia ase o sa na anu mi pie ye koyo nkrofo asan ase no Ani so so man fo bia ani obi aba me pa wo no ani mtimba ba ye me ho ade da enche me na ma be ya na so na ma be so na aka so pe me black power be ya me sa wate o se de wi ase dun de oba ope be ma otimi kan enti ana maka no enti wa kan na wa ye scholarship ya wo be ya me ho ade ka bi wo ye mama scholarship ye ye be fe che ni aka wan so me je ka o say me pe F150 na fa me ba me na mfowo so ni say me board I said me free gwa. What dey wi be di won ko. Nyansapo da government say me free gwa. Pia black power. Black power dey yen ka jangum ensam bi ha wo social media ne so. Na no dwada dey nka mani ya agya ne san ka me frɔ fun so me abosi. Me dey me boafu. Oboafu. Ye ya sesan ya memle wo man ni. Say dey court yi dia bai die. Na che say akoba te say ne mete ase. Na me ngui ne ma ya me will kura court betima kan me will na ma ye no. Anu kwa nka me bebusa say Ghana ha say no mu de mani afi. Mo hu bi pen say obi awu yensie no yenye hwe na ne nsamanse ya start kenkan. Na ene fa ye fam. Enti court be na ko kan sa will we. Enye Ghana ha court ye bi enye breche court Ghana ya. Enti no me fa ne say butai be no mde ko kan sa will. Se ne be ye bi a asundue be basa na. Asundue ne free hin na ba. Ye nchen. Ye se nsamanse. Nipa ne wuye no ye toto na chi ye sie bibia wi a ansa ne akan well nipa no kra ye hunu ba bi ofunu na na ye nya na yie ye se ye kan well and they say na che papa ne nya na wi o ye wi o ko ya nka ye tuo no besa ato ane to da say na no wo kan sem bi asi to omo besa bi besi bi say nye wo tu e betu nti na court ye nkobu court mra so nipa no bro court mra so ana ya se mo ye da mementi bi o man Ghana mu da o ba ye besra o mampanyini on fa ne nansi form asa ne penso yi niam ye nhu bi danko na ye hu ne oba abonti aba be kasa say ye judicial system no enye ko ye hu no na enye corrupt a say correct a eba ne se na nipa wu a ye nya na yie na ye kan will
minti bi da wo omo twa bi atia enti so mfi sese o ma sesa mmere nim de o meka nche na ene ya nko school no ba ye ne ya nko school no do kono to ahye de nim sa aben ye nti sesa na ma we bi asi wo man ni mu da David ena ade na omo ye no kula no sunsum sem ka ho enti mo omo mfa ne ma simple say ade na omo ye ne papa no onye lumba sa de mutimi di gu na nim ase no papa no ye sunsum adwuma kese pa a okura tumi enti ne ma wo ye omo ye ne de me hu ne se court no nko nsa mra bi because menti ne ma bi ase David so ma se samra no so de a omo meka nkire se wo ye se ya se samra nipa wu ni anya ye etimi kan well na ye nyina ye nte ase na se obi a wawu a ye nsie no abusuya kure su se funu ko mu hu ba bi e wo yesi akokan we no mo ye dan akofona odi ade ogidi na se say no ababonten say na no mo court mo ko di nkomo no court agitum se papa no we o se akofena by Osebo minim so e say no we papa no yere o ware na ne anim a ono so ababonten say enti san ko no support man bet insachere bi wo man enti sa insachere free ho ohu bi da free ho o se free agaba follow ya ho Ghana ma men kire wade ye de ya nko school no ba nyansa ye de ma ye de ye de to man nim se obi ya will na se wo wu a wo lawyer na wo ye ne lawyer no untimi go kan we no apart from high court ko na betima kan we na no ya basa ne man lawyers for the high court and yakofa ne David papa ne ye we na no the court high court enti owu a high court nko na declare say will da ho na will na ho enti se mo ko high court na will na ho a na mo amakwa akoyema de enye no mo si lumba ya will ya ko high court na se will bia na ho ene enye will mfa ntufie enti se oya will na de to dem a obi na obagia tum enti eba ne se na high court aka asem na wo lawyer wo ti ba bi beka se enye ne sa na tie ne lawyer ni na ye hwa de bi wa ha sei ebia si pen se yakọ court yakọ obi obi nsamanse akenkan ama se bi ye na ye gina ho ama sundua ba na simamma obi san ba e kire beka se nipa na wo ba ebia si da esi we he we de kire yemu 2024 ya na bi si ye 2024 to 2025 he fanana ye nti Ghana ha ena da de lumba wu ye ena abusu panyin to park ebe grant interview say onu de wo hia na mo kire safoa onim no na ne maami akosu ase wa na onim se lumba wale no edi sen na adwene sesan ye ni simampo nti se Osebo adwene sesan news be na ye ade ye sesan se abusu panyin adwene sesan se anko ba bia nti otobo so adwene sesan anko ba bia paso Osebo wo ya ma ensema na obi nim ka fa na ho me ya gye o no se den se Osebo se Osebo twa antroto no so se waje ne yiri Osebo ye de o ya gye ne ma bibi nko ye o mo Osebo David na Osebo ankasa na wo ye papa ne de so who has seen Osebo di nkoma na ase papa no adopted say dia ne ba David na wo ye adopted a will no Osebo di wo mu a se waje pare ye ma obi papa ne ma obi afale ko ba bia enti se no akofuna a wa so da tia no onim se papa no wo so de tia na papa no de ne to ne ho e no de ne papa no ebe kan se ono o hye nkom se ne ba wo no be nante akonachi o ne bedi na de enti ni sa akora ne nante konachi a enti ka how be ne wo so na me no papa no wan chusu ade ba akwa papa ne ya ha me kakra me hwe video ni se o chusu ni doba eno ne ade a me ne papa na anya adwene because o ma doso na o chusu ba akwa e bia de o be chusu no mpo na bia ne wantimi anya se de wo pe eno na papa na anya ade ema wo ye example say Yesu kura wodoba Yesu ni doba Nyankopon wodoba say Yesu eno kwa nka mbe busa say to bitimi wone mma ba bia adu o se me wo ba ku bia me eno na ekutia yen eno na sunsumu na be ko atia o ba me duru taba papa ne kan asa na nyini abanti na me mfa ne ma ne personal bia because wo ma 10 na uchusu ba ko wan hwa de obe chusu no so ono no wodoba no one be say bibia one be say bibia enti no sa ye o se de ahweyie se o ma ne 10 now feel said oh no na adwene nyena se wo de mentusu doba ja wo mu nyina una wonim ewo tirim se me wo ka kire me se me ma me na ka kire me se me ye otamfo no ayi doba na se bi kutesunsum a se ne me wo doba na be ya me ahwe o be ya me ahwe o papa nya hwe abo nya hwe nana ono kra pa na me ka kire wa wunua be ya me ahwe so ye nke ba busu ni me ye panyini no na me kutesun nya me adom me kutesunsum a betim de dili atia o na me papa se de doba ne wa se papa de a won kire bo se dia bewu na bati bebre ma bebre etwusu wo doba enne yare bo wo mu ana wo haw ba nipa na wamfa na anye hwe no no mo bibi kura na ne wo hwe no
Wo de comment section wo de obetin se mankrofo be kan comment section de ni da so ni ni mu no de wo be fa ne se enye no onu mom ne ba be ye bibi nti sa niam na o me ye se na me doba no de da na o do tan ne de he wo no wa wo nkora nyina do ma ba asase so nti se obi tie wasema na nipa bi asesa 3 times ansa na wawu asase we so kwan be so nana wo akwala obodo ne maame wo nkola birim pa no ebedu times obenyini no tan ne maame osesa nipa sesa di de obena dwen se nkola birim wo mpe wasem no wo mpanyi mfie mo no ba be pe wasem wo ba be hwe nipa sesa 3 times ansa na wanyina ewu eno ye nature say nature sanity nti se wo ni first one na wan hwe ya obeka se we ba we de wonye dabi oba sesa edu ba bi oba sesa nana me pese ye hwa ade bi se no me pese ye borem wo sunsum nsemfa akofina nsensem ni papa wa firi mu because see make say da bia wo kan wo se ye giye funu because say ye hu ye papa apostle kwadwo African tank eno ni me problem o na nya sa ne ma na o na ma port na eno ni me problem wo say enche ye ba besie no ajasafo date wo de ba ye enche 28 20 29 20 30th July yomba besie no ma o metena se me kan kire ye se tankrata ne we obi etu aka na dwene mu no o check oh na wasate che na no de bi come Sam George wasate che satan etu aka na aka no ntimi kwa me hu dwiri me etina na ye hwa ade papa ne ti ase enfa yiwan enka me nkwa yi ya sobrache enfa me nhye yi fridge mu mo na kwa kwhye mu akwa afinie sabi onipa wotena se ode ni sire na so so woni ho a ondi na de kwota kasa waje atum sa papa ne sei akofina endi ade asese na kwakwa ye twema me ntwe abontinsu ni etimi fidi fie eba be kasa abusua no etibubo mantawantama ba no nipa no de be betimesi yenko sunsun fam kakra papa ne nije ade owei ade ba ko wo mu ni se papa ne nim de be si ntino de akofina ejina ho enti obi obara hwe so ne akofina be ko no onyina yie de bia me kasa ase mu kire wo mu se ni nua ba no onye careful e wa ade a wo ye no papa ne bonyo so papa ne bonyo ade na wo ye no so nipa ewu ye nsie no abusua hye date wo ye oba wo nye bema na wa ankasa wa tena se hye o date ndi se no wa ankasa wo tena se na wo ye no se o papa no se o yiri sisi ya ne yiri ni be ye kuna wo oba no na obeje adwade ana hwan ye be ye kuna na ma wo na waji funu na kanta wo na wo papa na be o maame be yekuna ma wana abusia no be ye dia mo abusia so na wo so se ono mo twema so ne funu na nkasa kora na wo de ya efunu no we efunu no we abusia fu osu se funu no kora ye hu kese minim ade kora efunu no ode je okay se de afi se mahama ba ye de nsenkyere ne nkwa na esi ono kora na meka wo lumba wu ye se na ye se abusia panyin ne ya ka past 20 years we so apostle wu ye so se ne ba no so ne ya aka enti ade ntina abusia ne nyina ka so ne papa ya aka birthday ne mo problem pa so be se na de ne papa frɛ no to phone twene ya o mo ka nyina ade na wo ma bonten be ka asem ne nyesa oh mame ese de wo no obi tina sa ono bi twema so wu afunu ne de o na de keka ko de o yewura mahama de so wa ma bonte am yi ansema mbusa na no de a we dey say you be efi asebo na ye de na da bi adwasafo ase ba bi efunu ni da kora apart from president nko akora ne beti mama ne kwan so nko hwe president be ho ase na president nso me ka ase me ho oni ho hwe oji tum de ase no kore na papa ne ti ase kora ne ka ase o ye nyina da be na Ghana moto papa ne ka bi ansida ebi ansida matiti papa ne ma ne na ra wu ya mbasa be fa ne funu na ba ko susu se funu na gira ana se bi ebi de akote ebi ato ebi no mo de beba ebi funu nyira ya de ntina busua wo baba se timi ju papa funu busua kora ntimi nkofunu funu me fa ne se ebi papa no tumi no owo no na ebi a wo no ayira ko because of the ebi o mo ye oyira ko he se tumi no owo no papa no o dance black power onyira body bi anyira sa akofuna so hu se he atom papa body dia e wa se me si makonwa na metena me sha se madwuma because aye no so no mo nyina na adwene ho a se nke nkokan wel ndi ye nya aye anke akan wel ndi aye no ma yo apostle aye be no be da kwa da bi akan o ma aye na wie mabu akroboto papa akroboto ne su nipa de just e bu na papa ne tiase o de man no papa ne bu ye nyina o de buo no so ato so sa na nka opo bi anon ko ben anya akroboto na nka ben papa ne pa Osebo akroboto anko abroche de papa ne frere so omla metena Ghana na abroche onye Ghana be mna yi then asanu me what dey aka on ka asem boni bia e dey na obi abusua asem se wo ya adopted kora na masa papa ne na gi wa wo
twon ho no mo nkeka muti no mo nyo ma ade e de na nsem bebrebe e na waka se e kina waka se so enti se papa na wo ne ba na se e na sa ankrofo no so kra no e ye wine pe o sa ankrofo mu di ade no obekom ni a me se me ma me ne papa wo me nko a me ma me ma ye 6 e 7 me nko a me ne me papa me nua mo ye nipa 6 ni na mo ye one father one mother me nko a me ne me papa to demu so me ye so nko se de akofina so wo demu so enti wo ye den se me ye ketewa mpo a enka me na nka me lidi ba na me se me ye panyini ni so ntino me lidi me nua no mu nyina so enti ye onema bi wo wa be ma de be ma o ti se kura na o ye be ma enti di enko na besi adwasafo wo ntimi no nua enka mum toto papa echi e de ade papa ne egi ni gina na na mu nyina na wo ho wo ye be ma ade anka be ka se bi papa na giwani monyam wo ye oba enti be ma ko nua be de no waforo mame wo ti pupu obi di na ye sha de Monday ye beto odwasa ye se iwe oyi ba bonti akofra ne ye bu ne di anche bia na adwasafo so e de krata ba bonti se anka o justice every Ghana ban ho because ya to the two justice no wo person say ya to the two edu be ya de ni nwa yi ma okope de o wo kwa siesie asem enye no mo se mo de asem na court no na de asem court kwa ka so mo yimra fie na nko da bi na de asem court na se o de injunction kotu ade obi yeso na se o ya ade na contempt chi na se nya wasem du kope de ofio nto justice asem okofa no we nana oh why mistake na wie nti mo magina ka so pagya site free wi a ho hwe se adwasafo asi tuo kan na se na wuro ne grass on kire etuo ne kan grass na etuo ne kra ka passenger side no kompeso mo de botai no edwo tai no aye nyina se nim tuoto etina me ka so mo ka so mbeku na ko mbeku masa yen nkwala o mo target se ade na waye no wanye o mo blast ne tai ba o mo tutuo ne se onya ade waye no ate se dabi ate se police ni ama warning shot say bia fa se gu ho wanya wo be attempt no na obi a wo se me drive wo de o mo fa car no papers and as a picture no kura na etuo no bom mo say e driver side fender na car no e passenger side e driver side enti adjust for na what driver side ana na what passenger side one na drive enti be na say etuo no kaka passenger side e fender na bibi nko yie bibi nko yie ni nua no person dey o man problem ba ade anyame atwetwere no we dey awatwero wo ye ho hwe enyi ene papa na nkasa no okura tumi enti nya wo na obadnam so se yemfa wo no ne ba na odi ni di na de nkoje na me pese me hwa ade bi sei se ye hwe incident asese na ekoso wo nuafo yi ntem a na papa ne tiase na sa amememfie yi no me na sepo yi ni wo ho ana se wo firi mu na wo ho dada na firi se papa ne di akola ni di ade na sa ade ne start ye enti wo se akola ne maame akofuna maame ba abonten e be kire nsem mu mo bebre media for bebre mo nya smart o mo nya smart enti media na minim se e dia bibesi because no mo bonyo so akola na papa ne di na de no enti se papa no fi so de akola wo bi de akola be di ade na so ka wo ya we na ka wo yi wani ba wo de na tena konwa no so awia ye bibia awia ma wia se nyina hu enti e tan beba e de tan beba na ka eni kwa so wo ye no pete mu kokko ono de se ono de ofa de se wa ye bibia awia enti o de akola na esi ni nan se de be ya enti o hand over ma akola na ye bibia ena o tetena na akola na ye bibia e ho na ko fa tan ne ba ye masa mo study ade on ni papa de ade na wone ho ka ko da wutim kra nya papa ka enti mi fa ne se me papa be ye ka amma tiska ko to Toyota na on chiri papa ka ni bi na ka no de ko na nye Toyota ka ana mo he video ni bi o video mo he ne keke o da bi Toyota ka ne papa nye Toyota ka o ni papa symbol no ye Ghana flag star black na demu no ena ne papa symbol enti emu sasa akofuna be kwa to ka bi firi ba bia ba bitwa na ka no rotim na nye Toyota ka ade no ne pa na se de o kadi asala just for de papa de e won ne papa de da ho ne ye ka bi o de da ho ne ye ka bi konfo bo wi na kire konfo ba ntwa ho enti se konfo ba na wo so ni mu ntwa ho de a se na ne nye konfo na wo no na wantana ne papa nchen o papa ye ka ton aye ka mo mpanyi kofo wa ye bia mo tunfo president kura mo bi omo no ye nyina ye bo papa no ka ho adanse ye di ho adanse se ka ne ye papa na ye nto ye bia ntimi ntobi no wo isi Toyota ka wo ya advert mo bi company a wonnim na ya advert ma no na wi ya ba papa ne bibi
Etika say they won fa papa japade ho hwe won one papa no kere kwase ko ben we no kra. Na wo papa ka akora no so wunwusum na obi hu se ka na otimu no yo papa ka ni tie papa. E be we di na so. Enti se papa ka bi kura dia ka papa ka no tutu ebo banka say papa ka no kra robot. To we taka na wo ye na ebula proof ana. Wa me ne ma bi wa ya se kire ni panka nkire no. Ade adwasafo ye no enye onyai. Na high court no kra ha na onim no a okoka bia ma obi. Akofran mu kra se mo se ya che no aye wanted o se de ya che no. Enti se ne ka we ka papa na ka na adwo bi ko na aba mu na wa ye aba adwuma dan. So ti ase. Enti e ba ne sen de papa na twere no wa twere o. E na obi o ye okura tumi no. Untime se se na numu kasa o. Because what is na problem beba. De waka no no na waka. E na honhom no so odi gya akofran o. Enti akofran kura anye ne tuoto no so obeka nche obekum bebiran se na yewe aba so. Na akofran kura gira kura na wo hwe video otimu se bibi wanimu otimu hwe ne. Papa na transfer bibi ade ama no ne case ya wo ye nyina akofran na lidi ye bibia. Boy no kuta tumi anya papa ne de ne tumi nyina ama no. Ode man ti se boy ni mpo ne nke sori ye no wo ye sa ne ma we de ke beka se tumi ni na agba awura no. E no ode ye sa ne ma na wo ba basia na wo ye sa ne ma we. Ende se ya biem sisi ase onu nu ya be ma na montoto a we na matoto. Ye wona be bi wo wa ye nya ye nsu nyansa ne nya ye se nipa wu a ne ya gu nanim ase poto na aye no papa ti ase ya ante ne ho asem bone da wa nkasa kura ntie obi da owu ya mo asuko no ma ne ma ne mo na mo be gu nanim awurade akopɔ nana yem fancy ma hwe ya se papa no se papa no se ade ba ko be num ka ho on se be yi ba ko mfiri mu nko na se wa tete na wa mo pese nanim se de 1% nanim be banyam no nku na to wa tumi ya papa kura nyina 20 nku ade kete 20 nku odo ne ma no ne ma be no do so si tuo ne kura to ye kura no ne papa saman kwa na je no nyesa kura nku ne papa saman na je wo se ne papa saman ne papa nka je se mo asem na okudi no nyai oba be se tumi change reverse e de car e kwa ko bogeti wo se ne papa saman yo e du hu papa saman ro antia o sa de o ye ne nyai Debi and papa ne me ka je se funu no abusuafo hwehwe Debi and papa na nka do kan ya ne se me ba me jew na wo je ne ma ye nya sa de ka ye nti asempa na me da se abusua aha Nyansapo TV me ne black power ana twetwe enkomo erefa eye na no dwada court nsensem e court so ewo eye nkrampumpuni mantem obre beto dwa se court kwa asetena eye apostle Kwadwo Safukantanka ne we ogya na kire yekobie mu na akofena ana eyese odi na ade sene na no na ye initiate na basabasa ye course a etu okura kwakasa ya nka adwasafo na nanu manfafia nka ne ho kwa amani mu no akofuna na nka se menu aba wo pere akofuna so meka bia kire ne wo pere papa idu asi akonwa so aye bibia wote wo papa ne wo nyina wo akonwa a ugina domanim ne ya asore sa akonwa na kosi ye ne kosi aye de ye si wakonwa wie ene wase ko ha ne ho kura kosi papa ne tiase wasi wie tumi wade ama wie sa akonwa wie kosi na ye de ne be ma ye hu sa gina tum ya je ho atu akofuna pere metuwe me ba ne ma ba akonwa ama wo amamre wo hu bia ma ya mo wie ma wu afi na akọ ba akonwa ba ya bia ya asore ne hihye ye asore ba hihye asore nya papa dia wo de wuli di asore ndada yenti Ghana TV Joshua no Nigeria ni odi ne ba ya odi ne ba ya odi ne kire ya nyo no na lidi ni papa asore ya oda so ye ye sa ko bo no sofo wo hin bi adebu apostle de sunsun asem na sunsun asem da bi o sunsun asem no papa na ye bibia wie me fa ne se tio metiasi na akoma ka me ba na ma bo me ba na atenase ya ye bibia wie eyi na kire wiase wie atenase bo ba ebiem ehun ihia ade de papa ne ye no ye papa omo so mu a o betra akonya so tumi nu omumu atente huofo nkwa na begina o papa nkasa so mu do atena akonya so atranfe bibia ma wawie entina de ehu ahia kwase kwonchwa me anya ye ni nwina kwonko tena so na minim nipa otu ne fo se wo se kosi akonya be kosi ne twetwepo bia ban ke ekotwa fa nkrofo so o papa gina dom nyina anim asi wakonya abi asem kure ni ye wona mebi wo wa ni awo se kokum wo so na kopere kuku se wakopere enti wo mo do si akonya tumi be ne wo mu dabi o papa no kura tumi wo do si akonya so atranfe ade na ma wo fa kwakwa ya adwuma de nyankopɔ bufu Moses ne bi no Moses nyankopɔ ama opoma se duru de de a de opɛ de bia edom taa so akobu se Yesu nyankopɔ poma na de ma me ne fa nyankopɔ se wadwene nya adwuma de poma ne ma wo se fa ye de afi odi ko bunya de kwam ne da ho ye woni mebi wo wa ye de ade ama wo ne de ama wa wie black weni osija sa ni tumi ni afi na wo se akokɔ pro ho na ene mo mbesi ndi akosi kosi tumi be ne wo mu atente huofo wi original na nkasa gina wa transfer ade de ama wo se apo Bravo yem fancy abusiafo Nyansapo TV ni me subscribe na say me da say bye bye me master comfort say we shira mi na ne atopoku ashira mi na me ye adwuma na
omu wi ya na makofa konfo bi se obabu matena se apo original na hire we papa na hire we wi de tumi na ma we atentatu ato anu ma ye bibia wi we ya okofom so mpo mezi akonwa so oba ya ma we fire o bye Denti ni ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo abone ntakra na mane ye kese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sein ni din de obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na amerika sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya